Hello guys, welcome back to BST Party YouTube channel. BST Party vlog channel in reng ka lawm seng cheu a. Ka channel mi lo support tu hai khom in reng chunga lawmthu kong hril a. Hun danga hai khom sin la, mi lo support pei nawk dingin ka YouTube channel hi kong fiel cheu a nih. BST Party vlog channel lo support seng tu hai in chunga ka lawm hle a. Chun hi tuta ṭum vawisun ni hin MMA fighter, Hmar tlangval nge, tlangval ta lo, Hmar pasalṭha nge, mai nu mai nei ta mu le chun pasalṭha ti, Hmar pasalṭha nge a hung ding a na vawisun ni hin. Kan lo tuok a hi. Zantieng dar 2 vel an ta tuhin. A hung tlung vang ta. A hung tlung ṭep. Chu chu kan lo nghak a. Hi video hi kan thi, en ta sin chu a tawp chen lo en a. Like hai dam, comment hai dam lo thaw ding kong fiel cheu a nih. Awle, hung suklang pei ka tih. Tieng khu Silchar fena lampui a na. Hi vai Silchar Airport. Welcome to Silchar Airport an ziek a. Saw tieng pang sawn airport hi a um a. Vai gateway. Saw tieng sawn parking na tieng sawn lei fe phawt kan tih. Kan lo hmuk hle a hi. Kan veng hai khom an lo tlung ta. Chun hi kei khom ka zuk pen nawk a nih. Hi an hung tlung mek. Ngaibak tlangval a. Ngaibak tlangval a hung tlung mek a hi. Bike le scooty le an hung phur mek a. Kumba, tum neu, tum neu. Kan thei ngil vang. Tum neu kong thei. Smart e, lum e. Lalpa, let's go. Tu zo, ehe. Sim thar khom te. Nice. Ngaibak tlangval a khom an hung ṭha e. E kui. Company wala ai ka mu ma en hung tu te di. Nathan bhai, Nathan bhai. Welcome to my channel. Yes, Nathan, pui e. Hi lai hin, lai Ngaibak nunghak khom hi um a hi. Tarmit le chosma ti ti tarmit nal. Wow, nice. Kya baat hai. Oh. iPhone ala nei pang ma cho. Yeah. Ye mi camera so. Camera so re de. Ngaibak nunghak hai khom an hung mek e. Nice, nice. Saw tieng pang khom sawn mi, saw tieng pang khom sawn mi an um a. Suklang pei ka tih. Tuhin hi selfie video na maw. Hi khom Ngaibak. Ngaibak nunghak tlangval hai, tleirawl hai khom an hung mek. Hi ka tum na sawp lang kan ti. Hi thil an pa. Ko ta ngai. Hi ti kan um. Hi ngai khom an um a, saw am saw Ngaibak tlangval. Ana maw. Hi Silchar Airport a nih a. A mawi khawp el. Lai hin Ngaibak nunghak tlangval hai an um a. Hetieng sung tieng khom sawn an um a. Chun, hu tieng khom an hung mek a, hi bike kan park a, bike, scooty ti hai. A hmun in tep khawp el. Saw sawn hi Ngaibak singer khom um lai sawn. A lo in post se chu. Hi. Ngaibak tlangval hai khom hin um a hin. A dang dang khom. Block tienga ṭhuoitu. Jehovah Changsan secretary na ma hi. Hung a ma khom hi. Chun cultural secretary pa hung a, khawla um lo um ta kha. Ni ke long suklang ka ta. Mawi khawp el. Tia khom an um zing a. Airport na hi. Ṭhen chun video la hai dang phal naw maw. Su a pu tieng tieng khom an na. Sung tieng vel kha chun tak an chu. Ngaibak nunghak le tlangval hai lai hin an lo mek. Thil an lo inchawk mek a. An mawi thei khawp el. Nice. Chosma an lo bun a hi. Ehe. Vawisun nia driver na ma. Hotupa phur ding a nih. MMA fighter pa lo phur ding a nih ma hi. Nal hi. Hotupa songa khom hung an ta hi. Ai vom. Ai vom an ta, lum ta lo a. Tu hin a hung mek. Gari wan hung. Khaw tieng pang tak an hung ding. Ina ri lo. Lai chu ni lo phawt a. Hi ta dong di ta dong. Ka lo nghak le lai hin mi dang hai khawm an lo um a. An lo post ve le. Lai mi ni chu hin. An lo post. A lum khawp el vawisun ni. An lo nghak a, MMA fighter pa. Hung tum ṭep, hung suok ṭep. Hung suok mek. King lo di. Hung suok mek a nih. Bai, video lo la ro, ni ke kha, o. Vai ruol in hlu pe an ti. Lo nghak ei ti le. Hung zing. An nelna um a sunga an thum a la nghak. Kan thawk hmu ta kha te a. Camera thu ngai bawk si. A zang pek chu ka lan zin ve naw re. Black pan. So. Nung me. Video call dam an video le mai. A bek a them ta hung mek. Monica hom un ti. He. IG a in post hlak naw hmu chau an ti. Hung mek. Hmar mi lo tam ve, vawisun chu. So, ba so. Hung mek. Hung mek, hung mek, hung mek. Hung mek. Hung pei ro, hung pei ro, hung pei ro. Thum naw ta lo a. Oh, hi ting, hi ting. Thum naw, thum naw ta lo a. A hung tak dang dang chu chu. Rap na, boss naw hu ding lo. Ka lo nghak nget nget a, ka hang tawk chau le kui. Hung nam nasa an ta. An hung mek. Zuk san thei hlak ni chuong lo. Chuong lo dam lo. A lo huk zing a, ai kun. Kan ve mi ai hin maw. A lo huk zing a nih. Sa na ngai, sa na ngai. What is this, man? Suok mek hin. Suk bek, suk bek. Yeah, nice, nice. Khawlam, khawlam motor um kha. Chibai buk sa tak e. A lo buk chi. Tho, tho, fe pei tu chi te. Chi te, chi te, fe pei tu. Tho, tho, la fe pei tu chi te, chi te. Tho ka chi te, chi te. Side, side. Mi nu amo. Hom, kuton bai te. Kuton lai call ko tu. Lo lo ma hi. Hi, a thum naw. An zuk bang a. Thum naw zuk bang mek a hi. Thum naw zuk bang mek a ni. Vawisun ni MMA fighter pa hi zuk hmu nawk chau a ni hi. Hin thaw ta la, hin thaw ta hin. Nice. Vawisun ni Ngaiban khawpui hung lut ding ta hi. Ngaiban khawpui. Airport tuol a na hi. Airport tuol lai. Stand lai tak a na. Kan zuk buoi mur mur lai na. Hei fighter pa khawm Hmar tlangval, Hmar pasalṭha khawm hi. Ieng ieng mani thaw mek a hi, kan zuk fe mek a ni Ngaiban tieng. Muffler party awrtirna kan hei nei a, tu Ngaiban tieng kan fe ding an ta. Let's go. Ropui, ropui. Hi motor a hi. Mun hlung ai. Tuhin kan suok mek a ni hi, taxi-in kan phur a hi. Ngaiban tlangval lai ka nunghak a, Ngaiban nunghak a le. Khu va lo mun la. Hmar fighter pa hi kan lo hmu a, tuhin kan fe mek a ni Ngaiban panin, Ngaiban khawpui. Ngaiban town kan pan mek a ni. Scooty le bike le Ambassador car le. Hi, merci. Nice, nice. Aroi ko mele vawisun ni hi. MMA fighter, Hmar tlangval, Hmar pasalṭha ngei ka lo tum a. Aroi ko mele. Line lo um mek a mi. Hung, an hung tlung vang ta kan lo nghak a hi. An hung tlung mek, an lo tlung pawl le. Saw, saw, ring tum ve la. Hi chi an hung tlan a hi. Hung tlan ta le. An hung tlung ṭep, lo nghak ei ti. An hung mek. Horn an hmet ta e. Horn khula, ding la an hmet a nih. Hi, hi, an hung, an hung, an hung. Saw, saw, an la hmet. Hi tieng hin an lo um e, mihriem. Hung an mek, an hung mek. An hung, an hung, an hung. An hung e, an hung e. Woo! Nice, nice. Nice. Nice, nice. Woo! An tam e. Hello, hmu ka hi. An chibai ve la, chibai sup sup ro. Oh, taka. Chibai, chibai. Welcome home. Tam e. Bike a hung ko tam wa. Me ka. Chibai ro, chibai ro, chibai mai khan. Dia ko mi tlawmngai pawl an hung a hi. Ya, Muoldam unit an hung. Ka rawl tham a khek na. Hung khek tak tak an. Driver ba, driver ba, driver ba. Ngan ro, ngan ro, driver. The most active driver a ni ngai bana. Ya, ti ko min. HSA tienga ṭhuoituhai, Vice President le Secretary an um e, HSA Udaipur Block. Tieng khawmin mi hung an um mek a lai hin. An tam khawp el hi. Ngaiban Rider. Ngaiban Rider, Ngaiban Rider. Barak Valley an taka ṭhuoitu an hung a nih. Sawma sa ṭhuoitu in zaum. Lo en a hi. Vawisun ni hung ve a, lawm khawp el. Hotupa hi. Barak Valley an taka min representative a hung an le ni. Ma to khawm ni bawk bak a. A tu tu khawm ei hung ring zo thei naw a. Hieng, i ṭawng ring nai khawm ei lo fel hlel le mani, ieng am a ni, ei lo pasit le mani, ei lo sukfuk thei naw a. Khawm ni sien la hi, Tlangval Lalremruotsonga te hi, ei venga suoksan a inthokin MMA i inchukna hai thawin, chu chu mi angin hlawtlingna ropui tak chang naw khawm sien la, i gold medal hai dam la theina hung um a, chu chu a voi khat hung nawkna a nih. Leiin tin khaw sung ei thei anga lo hmuok ding ti a ei remruotna chu vawisun hun hi ei hmang thei a, lawm a um a. Amiruokchu an beisei naw ang takin ei lo tuok khawm el thei a. Chu chungchanga chun ei thaw suolna lo um chun a mi ngaithlumna ei hang ngen a. Hi khaw sungin ei hang thaw thei sun, an nupa in puon pakhat hang inhlitir ei hang nuom a, chu chu Vice President khawm sien la. Puon inhlitirna chu ei headman Pu Lungngirleng nei hai sien la. Mana wa? Sang lang kan te. Ka kha, khaw sung tieng a pawk a, an thawk a ei hang nei thei ni sien la, tuhin block tieng panga an thawkin hun tawite lang pe ngei ta chun Pathien kuoma ṭawngṭaina hai nei program hai hang ban a ni. Awle, ei Vice President a um a, zam tak chun President vawisun an hung pel thei naw a, HSA Udarbon Block Vice President zuk nei ro ka ti le, nangin hung nei ro Secretary i ni tho a, a mi ti a. Kei hun hang lel ka ta tawite hi hun intiek tak kara, HSA Udarbon Block-in mumal takin program hang ri rung sin chu awm tak a nia, amiruokchu Village Authority khaw sung haiin committee ṭha takin an lo nei a, anni hmalakna zarin eini khawm hun kha ei hang inchu ve a nia. Hi vawisun hin HSA Udarbon Block chun ieng bek ei thaw thei naw khawmin a voi khatna khawm ning a ta. Hi neka nasa lem khawm goal hai khawm lo lak ei beisei a, hma tieng pei state level le national level-a hai nakie le sawrkar hriet khawma hma lo lak ei ring a. Promoter hi a ngai em emin ka hriet a. Tuta a mimal ang deuha a thaw a na hi sawrkar eini Assam state level khawma la hriet naw a hi ei promote tak tak ngai a, a ruok ka en a, talent nei ṭha em em a nia, state level hai an hel thei lem chu. Sport hin elna nasa tak a nia tulaia ding chun chu. A lekha inchuk lo khawm sport tlanin el kawng hai khawm ni sien la, chun high jump, long jump, ieng ieng khawm sport, football hai, cricket hai khawm ni sien la. Tieng tieng panga sport-a inhnik mi hrim hrim hi chu Assam sawrkar khawma promote nasa em em el a, DSP rank kai tam tak khawm an um an ta sport le in level in. Kha lei khan a ruok khawm MMA fighter a nia hi. Khuva um Saizim Silchar-a um lai khawm khan khawm ka zu um ve zo zo hlak a. Kum tam tak ei khuo hi suoksan ta a hung inlawi ta naw a, vawisun ni a hung inlawi a, eini lai A mi hung ṭhang pek a, thlawnin hung loin hi gold medal pahni mi hung hawn pek a, chunga ei lawm tak zet a nih. HSA Udarbon Block chun ei ngaituo thei naw khawma hi memento hi hang inhlan kan nuom a, Hmar Thangsuo Puon la hin. Ei Vice President hi mi hung inhlan pek sien la, chun Hmar Thangsuo Puon hi Cultural Secretary mi hung pek sien la, mi hung awrtir bawk sien la, ṭhang a tih. Hello. Ei lai, Joint Headquarter tieng pang khawm, ei hotuhai pakhat an mi ṭhang pek a. Sawng tieng pang sanuma hung rawh ei ti le hung na. Tlangval Lalrawmsang maw? Lallawmsang. Lallawmsang. An chunga lawmthu hung hril sien la chun a bikin Udarbon Block vawisun a hi ṭhahnem ngai takin iemani khawkhai an mi hang ṭhang pek a, a hi Lalremruot, ei lo tuokna chungchanga an mi an mi hung ṭawiawm leiin an chunga lawmthu hung hril bawk a. Chun mipui hin zah chawp le chil tak mai an ko khawm a. Ṭawng inringna um nan ti khan ka khek vel a, chu chu an mi hang ngai pek a. Hi thu awi takin hin zat an mi hang buoipui khawm an chunga lawmthu hang hril ang ni sien la. Tuhin ei hun chu chena chu hang zo hang ni sien la. Ṭawngṭaina, lawmthu hrilna le chun thingpui ruoi chite ei hang buotsai a. Chu chu Joint Headquarter tieng panga ei hotu ama khan mang nei pek sien la ṭha naw ding am a ni aw. Le, hun tawite la chu hmang lang. Ei hotu inzawm takin hun pek a, chunga lawmthu chu ni sien la. Chu hma chun, vawisun hin HSA Barak Valley Joint Headquarter tieng a ni zing laiin, ei nei block sunga hieng ang hlawtlingna ti ngei ti, ei hang chang hi lawmum ei hang ti a. Chun, vawituka inbiek danin Joint Headquarter tieng khawm hung dinga program chu siem a nih a. Amiruokchu, eini, ei Barak Valley ti ngei ti, Barak Valley sung hieng tieng panga, inchukna tieng le inhnelna tieng, sport tieng panga hlawtlingna chang ti ngei ti. Mi pali lai ei um ta. Chu chu hai chu inbiek pawna nei hnungin, a ruolin thaw lem inla ti program siem a ni lem leiin, vawisun ni hin Barak Valley tieng pang iengkhawm kut ei la thlak naw ti chu, Pu Lalremruot ti ngei ti ama khawma mi lo hrietthiem sien la. Ti chu ka lang ni sien la tuhin, Lalramsuk Puklunga ama khawm kha a nih a chun Michael le Zokapsang. Chuonghai an ni hi pali an ni ta. Chuonghai chu hieng tieng panga hlawtlingna iemani takin an chang leiin Barak Valley Joint Headquarter-in a ruolin program hmang lem dingin tiin riruongna siem a, vawisun ni hin ama chunga iengkhawm Barak Valley hmingin kut ei la thlak naw ti kha, mipui hung, khawsung mipuihai khawma ni inla hungtuhai po po khawma ei lo hriet dingin ka lo suklang ni raw se. Pathien kuoma ṭawngṭaina nei ei tih. Thingpui buk nasa. Thingpui dawm hai khawmin. Khawmi, khawmi. Bei, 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 bei. Ka zuk fel te. Wow. Nangni kuni lunga. Fel thei e. Ngai ba nunghak ai fel thei e. Hi, hi, hung la ro, hung la ro. Chai hung la ro.